Se matin, les vreman tou bann kantik ki nou pou sante, les li vinn enn expresion de nou louanz personel. Alelouya. Alelouya. Ale, les nou tap nou lame se matin. Oh Dieu, tu es mon Dieu. Je te cherche dès le matin. Mon âme a soif de toi. Et mon cœur soupire après, oh Dieu. Oh Dieu, tu es mon Dieu. Je te cherche dès le matin. Oh, mon âme a soif de toi. Et mon cœur soupire après toi. Je te contemple, je te contemple dans ton sanctuaire. Pour voir ta puissance et ta gloire. Car ta bonté vaut mieux que la vie. Mes lèvres célèbrent ton nom à jamais. Mes lèvres célèbrent ton nom à jamais. Mes lèvres célèbrent ton nom à jamais. Tant que je vivrai. Oh Dieu, oh Dieu, tu es mon Dieu. Je te cherche dès le matin. Oh, mon âme a soif de toi. Et mon cœur soupire après toi. Oh Dieu, oh Dieu, oh Dieu, tu es mon Dieu. Je te cherche dès le matin. Mon âme, mon âme a soif de toi. Et mon cœur soupire après toi. Je te contemple dans ton sanctuaire. Pour voir ta puissance et ta gloire. Car ta bonté vaut mieux que la vie. Mes lèvres célèbrent ton nom à jamais je louerai ton nom. À jamais, à jamais, à jamais, à jamais je louerai ton nom. À jamais, soutien de tout le cœur. À jamais, à jamais je louerai ton nom. À jamais, à jamais, à jamais, à jamais je louerai ton nom. À jamais, à jamais, à jamais, à jamais je louerai ton nom. À jamais, à jamais, à jamais, à jamais je louerai ton nom. À jamais, oh, le soutien, à jamais, à jamais, à jamais je louerai ton nom. À jamais, à jamais, à jamais, à jamais je louerai ton nom. À jamais, à jamais, à jamais, à jamais je louerai ton nom. À jamais, à jamais, à jamais, à jamais je louerai ton nom. À jamais, à jamais, à jamais, à jamais, à jamais. Alléluia. Alléluia. Les nou aklam Zezi de tou nou leker se matin. Alléluia. Alléluia. Nou kone an franse, nou pena enn tradiksion korek, merveye. Defwa nou pa kone mem ki nou ve dir. Ki ve dir merveye sa? Ki enn mervey? Kiksoz ki pa kapav explike sa. Amen. An angle, ena enn mo pou sa, awesome. Ve dir, labous inn res ouver, pa kone ki pou fer, pa kone ki pou dir. Se sa ki merveye. Aleluya. Kan nou pe sant nou Bondie, li merveye. Vremem, nou bizin, nou leker, nou figir, nou bizin montre ki vremem nou Bondie, li merveye. Amen. Nou pa nek dir enn parol. Aleluya. Aleluya. Pa zis nou Bondie, li merveye. Zezi dir limem, Emmanuel avek nou. Aleluya. Partou kot nou ale, li dir, Emmanuel, Bondie avek nou. Aleluya. E se matin, les vreman nou konsian de sa. Si la lune me glace et le soleil menace, Créateur des étoiles, mon secours est en toi. Si mes larmes ruissellent et que mon pas chancelle, Créateur de la terre, mon secours est en toi. Je lève les yeux vers les hauts sommets. Toi seul es mon Dieu. Je proclame Je lève les yeux vers les hauts sommets. Toi seul es mon Dieu. Je proclamerai, toi seul es ma force, toi seul me restaures, mon secours est en toi. Oh, toujours. Toujours, tu me portes, jamais tu ne dors, mon secours est en toi. Toi seul. Toi seul es ma force, toi seul me restaures, mon secours est en toi. Toujours. Toujours, tu me portes, jamais tu ne dors, mon secours est en toi. Oh, le Seigneur, toi seul. Toi seul es ma force, toi seul me restaures, mon secours est en toi. Oh, toujours. Toujours, tu me portes, jamais tu ne dors, mon secours est en toi. Ce matin, dans la présence de Dieu, mo krwar ki zot finn reini. Pourquoi la présence de Dieu ? Parski Labib dir nou, kan deux ou trois finn asanble dans le nom du Seigneur, le Seigneur, li parmi nou, li au milieu de nous et li avek nou. Et ce matin, merci Seigneur, mo pou kontign dan la mem panse konsernan le travay du Saint-Esprit. Sa fer 3 mwa, gloire à Dieu, ki nou pe ansegn sur ce sujet. Alor, mo krwar ki, merci Seigneur, zot pe benefisie, ebien, de sa bann lansegnman la, parski, kouma nou dir e nou redir, ki san Lespri de Dieu, ebien, bann frer, bann ser, nou zero, nou pa pou kapav fer nanye. Dakor ? Alor, ouver ou Labib avek mwa dan Romains, le chapitre 14, e avan mo dir ou le verse ki nou pou lir, nou pou repete ansam set priyer de tou nou leker. Ou repet apre mwa, ou dir, Seigneur, mo rann twa gras pou to parol. Mo dir twa mersi, to pou koz avek mwa, pou mo dibien, pou mo progre, pou mo ledifikasion. To pou instrir mwa dan lazistis e to parol, li pou fer so travay dan mo lavi. To finn rasiet mwa, le sang de Jésus, li kouver mo lavi. Okenn maler pa pou ariv mwa. Le Seigneur, li mo bouklie, li mo refiz. Mersi Seigneur, par to lagras, nou pe mars dan lasante divinn, nou pe prospere a tou zegar, nou pe miltipliye an nonb, nou pe vinn tre pwisan dan Lil Moris. Seigneur, tou seki to pou fer, tou laglwar, Li pou to tousel. Amen. Romains, le chapitre 14 et le verset 17, mo pe lir. Romains, le chapitre 14 et le verset 17, mo pe lir. Bon, li dir, car le royaume de Dieu, c'est pas le manger et le boire, mais la justice, la paix, la joie par le Saint-Esprit. Zot trouve ki le royaume de Dieu, li gouverne par le Saint-Esprit. Dakor? Alor, enn rwayom, li gouverne par kikenn. Le royaume de ténèbres, li gouverne par le diable, mais le royaume de Dieu, c'est le Saint-Esprit qui est à l'œuvre. Dakor? Alor, me se matin, mo met lanfaz lor viv dan lape. Zot tou dir viv dan lape. Mo trouv boukou kretien, zot depresif, zot oprime, zot viv dan linkietid, e kan tandi zot ti kapav, par la grâce de Dieu, viv dan lape de Dieu, viv dan le repo de Dieu. Alor, ena enn vre repo ki Bondie inn rezerve pou nou. Le Saint-Esprit amenn nou pou viv dan sa repo la. Malerezman, boukou kretien, zot pa les Lespri de Dieu kondir zot dan le repo. Zot pa les le Saint-Esprit fer so travay dan zot lavi. Kouma zot kone, kouma nou, ena enn mo ki'nn koumans existe, ki lontan nou pa ti tande, stres. Pa vre? Lontan, kan mo ti zanfan, mo pa ti mem kone ki apel stres. Mo kone ti ena enn lexersis apel stretch. Alor, me stres nou pa ti tande, nou ti tann dir aret pran traka. Me de nos jours, ebien, bann frer, bann ser, boukou bann kikenn ki al fer bann vizit kot dokter, dokter dir madam oubien misie, ou strese, ou dan depresion. Alor, fode pa nou kom kretien, nou krwar ki se nou lavi ki nou bizin viv, bien okontrer, Dieu, mersi Seigneur, finn apel nou pou viv dan le repo. Ena enn verse ki dir nou dan Esaïe, le chapitre 63, le verset 14, "L'Esprit de l'Éternel les a menés au repos." Le Saint-Esprit finn amenn le pep d'Israël dan le repo. Alor, ena enn repo ki nou kapav viv, ena enn vre lape ki nou kapav experimante, ki nou kapav zwir, ki fode pa, mersi Seigneur, ou rat sa, e fode pa ou viv dan depresion, dan linkietid, dan le troub. Sa se pa ou lavi. Zezi inn pey enn pri, mersi Seigneur, pou ki ou mintnan, an retour, ou kapav viv dan enn vre repo. E mo pou explik ou se matin kouma ou kapav viv dan sa repo la. Alor, li tre inportan, mersi Seigneur, ki ou aprann viv dan le repo ki Dieu finn prepare pou ou, dan lape reel, enn lape profond. Ebien, mersi Seigneur, tanzib, enn lape, enn repo, kot la, personn pa kapav deranz ou, malgre ena bann problem andeor, me ou lam, li dan le repo. Eski zot pe konpran mwa la? Mintnan, kan nou fer enn konparezon Lansien e le Nouvo Testaman, kan nou lir Lansien Testaman, bann frer, bann ser, kikenn ki pa obzerv le saba, li et lapide. Sa se dan Lansien Testaman. Ou kone ki ete le saba, vedir repo. Zot la mem la? Repo. Mersi Seigneur. Mintnan, li fasil pou repoze fizikman. Ou pran enn bin, ou manz enn bon manze, ou mont lor lili, ou dormi, ou tegn ou telefonn, personn pa deranz ou, ou dir bolom oubien bolfam, si kikenn vini, dir mo pa la. Ofe, ou pa la, ou pe vwayaze, ou pe dormi. Alor, bann frer, bann ser, ebien, ou fasil, le repo fizik, ebien, ou donn oumem le repo fizik, e zot tou finn dormi leswar, alor, bann frer, bann ser, zot finn repoze, n'est-ce pas vrai? Me ena enn repo de lam ki nou bizin viv, ki nou bizin experimante, ki sak kretien bizin aprann viv ladan. Malerezman, bann frer, bann ser, mo trouv boukou kretien, zot azite, zot strese, zot panike, mem kan ena enn problem. Si ena enn problem, Bondie kone problem la pou arive, ebien, bann frer, bann ser, Bondie napa le ki ou panike. Enn zour, Zezi pe ansegn lafoul, bann frer, bann ser, e li dir, 3 zour li pe ansegn zot la. Epi sa ariv le moman kot la, li bizin ranvway lafoul. Zezi pa dir ta, li pa dir sa avek so bann disip la. Zot pa ti kapav dir mwa 3 zour inn fini arive la? Hein? La ki mo pou fer la? Kouma mo pou fer avek sa lafoul la? Hein? Si mo ranvway zot, zot lakaz, ena ki sorti lwin, zot pou mank lafors, zot pou tom san konesans. E pa ti ena SAMU sa lepok la. Alor, bann frer, bann ser, li ti pou enn problem. Zezi, bann frer, bann ser, li pa'nn panike, li pa'nn strese. Zot pe konpran mwa la? Li dir avek so bann disip, donn sa lafoul la manze. Zot la mem la? Bann frer, bann ser, sa se nou Segner sa. Li pa panike, li pa trouble devan bann moman difisil e li anvi ki nou osi, Nou viv dan sa repo la, dan sa lape la. Enn zour zot rapel li dan labark, delo pe rant dan labark, li kontign dormi mem do. Extraordiner sa. E li dormi, gloire à Dieu, mersi Seigneur, li ti pe ronfle, mo krwar. Aleluya. E fer zot enn imaz, delo pe rant dan bato, ebien, petet so lipie ti dan delo, me li kontign dormi, parski li kone sa siklonn la, sa tanpet la pa kapav detrir so lavi. Seki ou bizin kone, bann problem ki ou pe fer fas, pa pou kapav detrir ou lavi, parski ou lavi li dan lame Zezi. Kifer ou les ou panike par enn mankman, par enn sitiasion difisil, ou les ou afole? Non, bann frer, bann ser, se pa ou lavi sa. Eski zot pe konpran mwa la? Dan Lansien Testaman, si enn kikenn pa obzerv le saba, bannla lapid li, li gagn kout ros. Zot pe konpran mwa la? Me dan le Nouvo Testaman, bann frer, bann ser, nou bizin rant dan sa repo la. Mo pa pe dir ki ou obzerv enn zour, ou bizin rant dan sa lape, zwir sa lape ki Bondie finn donn ou par so Lespri Sin. Sinon, bann frer, bann ser, Satan pou lapid ou, hein? Zot pe konpran mwa la? Se pa dimoun ki pou lapid ou. Dan Lansien Testaman, se dimoun ki ti lapid ou. Me dan le Nouvo Testaman, Satan pou lapid ou. Ou pou ena enn pert dan ou lavi. Mo soulign kiksoz bien kler dan ou leker, dan ou panse, afin ki, mersi Seigneur, e seki mo pe explik ou, li rant pli profon dan ou leker. Ouver ou Labib avek mwa dan Mark, le chapitre 5, le verset 34. Ou pou trouve kouma bann pert, kiksoz ki ou pe perdi, li kapav arete pou touzour. Dakor? Alor, les mo lir. Mais Jésus lui dit : Ma fille, ta foi t'a sauvée. Va en paix et sois guérie de ton mal. Eski zot trouv sa dan zot Labib? Kouma mo'nn deza explike, bann frer, bann ser, se verse, li pe rod montre nou ke, dan lot version, hein, li dir nou koumsa, Zezi dir li koumsa, res dan lape e ki to gerizon li permanant. Zot la mem la? Me madam la, li ti fini geri, li. Dakor? Li ti fini geri kan li tous le vetman de Zezi, li pa santi enn lafors sorti dan Zezi, penetre so lekor e li geri instantaneman. Li fini geri, madam la, li. Me Zezi dir li koumsa, si to viv dan lape, to gerizon li pou permanant. Satan pa pou kapav lapid twa. Zot pe konpran mwa la, si to viv dan le repo. Akoz sa, li dir li koumsa, ma fille, ta foi t'a sauvée, va en paix. Aleluya. Res dan lape. E to gerizon li permanant. Boukou kretien perdi zot gerizon, perdi zot delivrans, parski zot les troub rant dan zot leker. Alor, dimoman ki le troub, linkietid rant dan ou leker, ou perdi seki Bondie finn donn ou. Ou blok le mouvman di Sintespri dan ou lavi. Eski zot pe konpran mwa la? Ou blok sa mouvman la dan ou lavi. Komie kretien inn perdi zot delivrans? Komie kretien inn perdi zot gerizon? Zot inn geri pou 2, 3 mwa, epi sa, ebien, zot retom malad ankor. Ou bizin konn gard seki Bondie, mersi Seigneur, finn donn ou. E enn de bann mwayin ki ou kapav gard fermeman seki Bondie finn donn ou, se kan ou aprann viv dan lape, dan le repo. Eski zot krwar Zezi finn pronons sa parol la pou nanye, pou nanye? Li pa kone ki li pou dir, li dir, madam, be, to lafwa finn sov twa, ale, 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 ale anpe. Hein, parey kouma nou terminn reynion, kwaki, mersi Seigneur, mo pa fer sa par tradision, allez en paix, que Dieu vous bénisse. Bann frer, bann ser, li pa zis enn parol ki nou pe prononse, nou pe kominik ou kiksoz. Zot la mem la? Alor, bann frer, bann ser, Zezi li pa pe dir kiksoz alalezer la. Li dir, madam, to finn geri twa, ma fille, to'nn geri. Al dan lape, viv dan lape, afin ki to gerizon li reste. To pa retom malad ankor, ziska to dernie zour, to res an bonn sante lor sa later la. Zot pe konpran mwa? Parski, bann frer, bann ser, sa madam la ti ena enn maladi kronik. Zot pe konpran mwa la? Enn maladi ki pa ti pe arete dan so lekor, enn pert de san. Al get dokter, bwi latizann, get dokter san soulie, pa nanye mem. Eski zot la mem la? Get, tap kote gos, tap laport kote drwat, pa nanye mem. Li'nn depans tou seki li ti ena. Zot la mem la? Me kan li'nn tous le vetman de Zezi, komie kretien experimant lapwisans de Die dan bann reynion, dan bann reynion delivrans, dan bann mouvman di Sintespri? Bondie tous zot. Bondie, mersi Seigneur, penetre zot leker par so lape, par so lazwa, par so lamour. Nou trouv enn transformasion dan lavi sa bann personn la. Me malerezman, bann frer, bann ser, nou pa aprann viv dan le repo. Nou pa aprann les sa lape la regn dan nou leker. Nou pa les sa lape la kontrol nou leker, nou panse, oubien gard nou leker, nou panse, nou les nou azite. Kan ena enn mankman, nou les nou trouble, nou pran traka, nou inkiet nou. Kan tandis, bann frer, bann ser, Zezi pe rod dir sa madam la, res dan lape. An dot mo, mo'nn konpran li koumsa, mem si ena enn ti sintom leve, gard to lape, parski to gerizon, li sir, to gerizon, li permanant. Pa les Satan teste twa. Zot pe konpran mwa la? Kan kikenn inn delivre, bann frer, bann ser, parfwa Satan rod avoy enn labwet, rod fer li krwar ki li ankor tourmante, rod fer li krwar ki li ankor kaptif. Me si li mord a sa labwet la, si li aksepte sa sintom la, so leker pou trouble. E kan so leker trouble, li ouver laport a lennmi pou kontign, ebien, fatig li oubien afliz li. Eski zot pe konpran mwa la? Va en paix et sois guérie de ton mal. An dot mo, ki to gerizon li permanant, me viv dan lape. Eski zot la mem la? Viv dan lape. Si to anvi viv, ebien, enn lavi beni, prospere, ebien, bann frer, bann ser, viv dan set pe ki Die finn donn ou. Zot la mem la? Mo ti pe ekout enn kiksoz enn fwa, le paster Cyril ti pe rakont sa, dan enn dokimanter. Li dir koumsa, zot kone enn lion, li viv, eski zot kone lion, se le roi de la forêt? Zot la mem la? Le roi de la forêt. Sipoze zanimo ki pa per nanye. Me zot kone enn lion, li viv omwin 20 an. 20 an. Dakor? Pa plis. Kifer enn lion, so lavi pa depas, li kapav al 23, 22, 25, pa kone, me li pa al plis ki sa. Kifer? Parski enn lion tro azite. Dakor? Li ena so bann harem avek li. Boukou lionn avek li. Li per pangar lezot vinn pran so bann madam. Alor, toultan li azite, li lor so gard, li strese. Kouma li trouv kiksoz, li kriye. Zot pe konpran mwa la? Alor, bann frer, bann ser, li anvi gard so bann lionn, li anvi, ebien, gard so bann madam bien. Alor, li lor enn lavi de tansion. E li pa depas 20 an. Parfwa 22, 23, 24, 25 an. Li pa depas sa. Li mor. Me zot deza trouv enn torti. Hein, zot deza trouv enn torti. Ah, frer, mo kone ki mo bizin fer. Mo pou amenn lavi torti aster. Kan mo vinn legliz, mo fer koumsa. Ta fer atansion twa, hein. Konpran seki mo pe rod dir twa. Alor, bann frer, bann ser, mo pe rod dir à l'intérieur de toi-même. Mersi Seigneur, to bizin kalm. Eski zot la mem la? Mersi Seigneur. Aleluya. Enn fwa, mo ti tann enn ti zistwar. Katye pe zwe domino. Zot kone bann yev rapid, zot pe zwe domino, kat yev, enn torti pe get zot. Enn yev ladan tir 100 roupi donn torti la. Dir, "Aste enn lit koka pou nou de. To pa pe zwe twa." Torti la pran 100 roupi la, e li ale, li al aste enn lit koka. 1 er tan pase, 2 er tan pase, 3 er tan pase, 4 er tan pase. Yev la dir, "E, kalite sa? 4 er tan, li pa ankor retourne." Torti la nek ouver laport, dir, "Taler mo pou ale, taler." Li ankor la mem. 4 er tan pase, li ankor la mem. Mo pa pe rod dir ki ou bizin viv enn lavi torti. Non, bann frer, bann ser. Mo pe rod dir ke, à l'intérieur de ou-mem, ou deza trouv enn kikenn ki dan le repo, e ou deza trouv enn kikenn ki azite, lor tansion. Lamem ki parfwa li al fer pli dega la, parski li lor tansion. Lamem ki parfwa li al fer pli boukou erer la, parski li lor tansion. Me enn kikenn ki kalm. Remark bien, bann frer, bann ser, bann disip, zot ti azite dan labark. E kan zot ti azite dan labark, lakrint rantre, zot pe koumans pans lamor, zot interyer finn boulverse, zot lam pa dan le repo. E zot dir a Zezi, mem zot koumans akiz Zezi mintnan. "Zezi, to pa pe pran traka, hein? Nou, nou pe mor, nou." Zezi leve, kalme latanpet, kouma mo'nn deza dir, an angle, li dir, "Peace, be still, que la paix soit." E la bien, nou finn ena enn gran kalm. Si ou ena lape à l'intérieur, ou pou kapav aport solision à l'extérieur. Eski zot la mem la? Mersi Segner. Zot kone lape, le repo, se enn don ki Bondie donn nou sa. Se enn repo, se enn, pardon, se lape. Le repo, se enn don, se enn kado ki Bondie donn nou sa. Zot la mem la? Enn kado ki Bondie li donn nou. Mersi Segner. Kan dimoun donn ou kado, ki ou bizin fer? Ebien, ou aksepte kado la. E ou dir li mersi, n'est-ce pas vrai? Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués, chargés, je vous donnerai du repos. Zot la mem la? Mersi Segner. Zot tou ki kraze, ki sarze. Alor, bann frer, bann ser, Zezi dir, "Venez à moi." Li pa posib, apre ki ou'nn vinn avek Zezi, ou ankor pe sarye bann fardo, ou ankor pe les ou ekraze par bann linkietid de lavi. Li pa posib. Fode pa ou viv koumsa. Depoz tou, ebien, lor Lesegner, bann frer, bann ser. Les Bondie, ou pena konfians, ou pa krwar ki Bondie kapav pran ou swin? Ou pa krwar ki Bondie, mersi Segner, kapav vey lor ou, kapav protez ou? Mersi Segner. Wi, nou ena enn par de responsabilite, kouma taler mo pou explike. Me ou bizin fer Bondie konfians. Sirtou nou pe viv dan enn mond kot toulezour nou tann bann move nouvel. Move nouvel par isi, move nouvel par laba. Tou kitsoz pe monte, me pa les ou leker trouble. Mersi Segner. Labib dir nou koumsa, ou pou tande mem bann bri de ger, bann move nouvel, me na pa les to leker trouble. Parski twa, to ena Die avek twa. Si vremem to fer Bondie konfians, li pou pran swin to lavi. Mersi Segner, li pou vey lor twa, li pou pourvwar a to bann bezwin e to pou trouv kitsoz ki bizin trouve dan to lavi. Me a kondision, mersi Segner, nou aprann fer li konfians. A kondision, bann frer, bann ser, nou aprann, mersi Segner, les so lape gard nou leker, nou panse an Zezi Kris. Eski zot la mem la? Alors, venez à moi, ce verset qui trouve dans Matthieu le chapitre 11, le verset 28, 29. Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués, chargés, je vous donnerai du repos. Zot pou gagn repo e repo pou zot lam. Dakor? Bondie anvi lev tou bann fardo, bann pwa, bann kitsoz ki pe kraz ou lor ou lavi. Ki pe kraz ou, mersi Segner, ki pe detrir ou. Alor, Die, mersi Segner, li anvi rann ou lib. Eski zot pe konpran mwa la? Alelouya. Li tre inportan ki ou konpran sa. Mintnan, ena enn lot verse ki mo pou lir li avek ou, parski bien souvan nou lir li, me les nou konpran li otan ki bizin konpran, dan Jean le chapitre 14, le verset 27. Jean 14, 27. L'évangile selon Jean. Je vous laisse la paix. Mo les zot mo lape, mo les lape, je vous donne ma paix. Zot trouve, lape se enn don sa. Mersi Segner. Dan ninport ki problem ki ou pe fer fas, dir, Segner, mo'nn resevwar to lape, ki to lape li regn dan mo leker. Dakor? Se enn kado ki ou'nn resevwar. Se enn don sa, je vous donne ma paix. Kouma mo'nn deza explike, mo redir li ankor, sa se bann premie lexperyans ki nou fer avek Lesegner, sa, kan nou konn Zezi. Nou experimant enn lazwa, enn lape. Pa vre? Nou experimant lamour. Mersi Segner. Sa se bann premie kitsoz ki arive dan lavi enn kikenn ki ne de nouvo. Ofet, pou mwa, li ti koumsa. Mo pa konn ou. Me mo krwar ki, mersi Segner, e ou osi ou'nn fer sa kalite lexperyans la. Di moman ki ou'nn donn Zezi ou leker, bann kitsoz ki ou finn experimante, se lape Bondie, se lazwa Bondie, se so lamour. Ou resanti enn lape. Mersi Segner. Ah, bien souvan nou priy pou bann nouvo. Zot dir mwa, paster, mo santi mwa leze. Ena enn lape dan mo leker. Ena enn lazwa dan mon nam. Zot experimant kitsoz de la part de Dieu. Eski zot pe konpran mwa la? Mersi Segner. Je vous laisse la paix, je vous donne ma paix, je ne vous donne pas comme le monde. Se pa lape ki lemond done. Dakor? Que votre cœur ne se trouble point et ne s'alarme point, afin ki zot leker li napa trouble. Dakor? E zot leker napa fer kouma kamion ponpie. Dakor? Oubien lanbilans. Alor, li pa alarme. Me ki zot leker, li dan le repo. Seki fer ou konpran, sa lape ki Zezi finn donn nou la, li pli gran, li pli for, bann frer, bann ser, mersi Segner, ki ninport ki linkietid, ninport ki troub, ninport ki mankman, ninport ki problem ki ou kapav fer fas, parski Labib dir nou sa lape la, li anpes mo leker trouble. Si to leker pe trouble, eski to pe viv par sa lape la? Si to leker pe alarme, Eski sa lape la, li pe kontrol to leker, li pe gard to leker? Parski Labib dir nou koumsa, Die finn donn nou so lape, afin ki nou leker, mersi Seigneur, afin que votre cœur ne se trouble point, hein, e li pa alarme, afin ki mo leker, li napa trouble e li napa alarme. Zot finn trouv sa dan zot Labib? Die finn donn mwa so lape pou enn rezon. Die finn donn mwa so lape pou enn rezon. Dakor? Si mo dir koumsa, ebien, ou pe rod vwayaze, me ou pena kas. Mo donn ou larzan pou gagn larzan pou vwayaze. Zot lamem la, mo donn ou larzan pou ki ou kapav, se enn rezon, ena enn rezon ki fer mo donn ou sa larzan la. Pou ou kapav vwayaze. Zot pe konpran mwa la? Alor, ena enn rezon ki fer Bondie donn mwa so lape, pou ki mo leker, li napa trouble e li napa alarme. Zot lamem la? Si mo trouv ou pe al travay marse, mo donn ou enn loto, ena enn rezon ki fer mo donn ou sa loto la, pou napa al travay marse. Zot lamem la? Me li vinn drol la, si ou gard loto la la e ou kontign al marse. La li vinn enn problem la. Zot lamem la? Si mo donn ou larzan pou vwayaze, ou ankor, ou pran larzan la, ou met dan ou portfey, ou ankor pe dir, be kouma mo pou vwayaze, kouma mo, be servi seki inn donn twa. Zot lamem la? Je vous laisse la paix, je vous donne ma paix, ena enn rezon ki fer Zezi finn donn nou so lape, afin ki nou leker li napa trouble e li napa alarme. Zot pe konpran mwa la? Mersi Seigneur. Aleluya. Alor, les nou met enn tipe lanfaz sur linkietid. Komie kretien viktim de linkietid, depresion, troub? Ena boukou, bann frer, bann ser. Malerezman. Nou bizin aprann viv dan sa repo la. Hein? Komie kretien viv dan linkietid? Se lennmi di repo. Ou pa pou kapav viv dan le de ansam. Non, non, ou pa pou kapav anmemtan repoze e anmemtan viv dan le troub. Non, swa enn, swa lot. Zot lamem la? Li pa marse sa. Hein? Swa ou pe opere par les forces du royaume, swa les forces du royaume de ténèbres ki pe opere dan ou lavi. Alor, vi ki nou dan le royaume de Dieu, Zezi li nou Seigneur, les nou les les forces du royaume opere dan nou lavi. Dakor? Alor, nou koz enn tipe, bann frer, bann ser, sur linkietid. Lennmi di repo, lennmi de lape, se linkietid. Le Seigneur ti inspir apot Paul pou dir enn kiksoz. Dan Philippiens, le chapitre 4, le verset 6, li dir koumsa, « Ne vous inquiétez de rien. » Rien ve dir rien. Dakor? Ayo frer, ou pa kone, ou pa kone kalite sa pe donn mwa traka. Hein? Zezi inn dir twa pa pran traka ditou. Zot lamem la? Pa pran traka ditou. To kone ki apel ditou? Pa lopital, pa lopital ditou, mo pe rod dir. Hein? Ne vous inquiétez de, pa pran traka lor nanye. Dan okenn fason, napa inkiet twa. Kan to krwar par to linkietid, to pou resi sort dan to problem. Wi, Die dan so lagras, li ed twa. Me bann frer, bann ser, Philippiens, le chapitre 4, le verset 6, li dir koumsa, « Ne vous inquiétez de rien. » Kisannla ki'nn dir sa? Se Die ki'nn dir sa. Se le Saint-Esprit ki'nn inspir apot Paul pou dir nou set gran verite. Mintnan, si mo al kont sa parol la, ki mo pe fer? Mo pe pese. Zot lamem la? Bondie dir mwa napa pran traka, e mwa mo inkiet mwa, mo pran traka, ki mo pe fer? Mo pe pese. Parfwa nou fier, nou pa'nn kokin personn, nou pa pe fer par isi, nou pa pe fer par laba, hein? Me bann frer, bann ser, me de lot kote, ebien, to pe pran traka, bann pese ki lezot pa trouve, me ki Die trouve, to bizin debaras twa de sa. Ne vous inquiétez de rien. Pou ki lape de Die kapav gard to leker, to panse an Zezi, fode pa to pran traka, ena enn kondision lor la. Pou ki Bondie kapav pourvwar to bann bezwin, fode pa to inkiet twa. Nou lir verse la, koumsa ou ava trouv li avek ou lizie, e ou pa zis trouv li avek ou lizie, me li desann dan ou leker. Alor, Philippiens, le chapitre 4, le verset 6. Ne vous inquiétez de rien, mais en toute chose, faites connaître vos besoins à Dieu par des prières et des supplications avec des actions de grâce. Aster nou vinn lor le verset 7. Et la paix de Dieu, lerla lape de Dieu qui surpasse toute intelligence, hein, gardera. Li pou travay kouma enn gardien, lape Bondie pou travay kouma enn gardien dan to leker e dan to panse. To pou kapav dormi bien, parski lape Bondie protez to leker. Malgre ena problem andeor, to pou dormi bien. To pou manz bien, to lapeti pa pou koupe. Komie kretien zot lapeti koupe kan zot tann enn move nouvel? Kan zot fer fas a enn problem, zot pa dormi leswar, zot trouble, zot tourmante, zot dan lakrint. Me si to aprann depoz to fardo, to pa inkiet twa, to fer Bondie konfians, to ena enn problem, bann frer, bann ser, par to lafwa, to bizin aprann servi lafors de to lespri. Mo fer fas problem parey kouma ou, me mo servi lafors de mo lespri, ki vedir mo lafwa, mo depoz sa lor Lesegner. Mo pa pou kapav regle problem la, mo pa pou kapav. Wi, mo kone kot bizin exers mo lotorite, mo exers mo lotorite. Me mo les dan lame Bondie seki bizin les dan lame Bondie. Mo pa pou les problem la kraz mwa, fatig mwa, pa les mwa dormi leswar, oubien koup mo lapeti. Non, bann frer, bann ser, e mem bann lofans ki dimoun fer ou, ebien, bann frer, bann ser, pardone, larg sa bann zafer la dou. Eski zot la mem la? Viv, ou bizin viv ou. Zot la mem la? Ou pe pran traka par isi, par laba, kouma mo ti explike, mo krwar se pa dan reyon delivrans. Ena dimoun dir koumsa, kan mo pa la, kouma li pou fer? Kan to pa la, li pou viv pli bien. To gagn traka kan to pa la tou. Ki ariv twa? Mersi Segner. Profit to lavi. Viv. Mersi Segner. Hein, nou abitie sant enn kantik, "Mo viv pou Zezi." Hein? Alor, viv to lavi. Gloire à Dieu. Mersi Segner. Mintnan, zot bizin konprann zafer. Mo pa pe koz lor enn leker insansib. Non, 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 non. Mo sansib a bann problem bann dimoun. Me mo pa sarye problem la avek mo lam, me mo sarye li avek mo lespri, par mo lafwa. Mo fer Bondie konfians pou problem bann dimoun. Parski si to sarye problem bann dimoun, to pou plat net. To sarye li dan lespri. To amenn sa divan Bondie. To donn letan dan lintersesion e dan lapriyer, pou ki Bondie regle zot problem. Zot pe konpran, se Zezi ki'nn pran lor li le péché de l'humanité. Pa twa. Zot pe konpran mwa la? Alor mwa, gloire à Dieu, nou devwar, se ki nou les nou anime par la compassion de Dieu. Dakor? Labib dir nou porte les fardeaux les uns les autres. Eski li pe dir twa sarye fardo dimoun avek to lam? Non, se par to lespri ki to bizin sarye sa. Par lafwa, to amenn sa divan Bondie. E parfwa, kan to pe intersed pou zot vremem, ena to leker ladan, parfwa larm koule, to emi de konpasion pou zot. Mo pa pe koz enn leker insansib la. Zot bizin bien konpran sa. Li pa bon si nou ena enn leker insansib. Zezi donn enn parabol lor la. Enn fwa, ti ena enn kikenn ki poz Zezi kestion, dir, "Seigneur, qui est mon prochain?" Lerla Zezi dir li koumsa, ti ena enn kikenn pe desann, pe sorti Zerizalem, pe al a Zeriko, an semin, bann brigan finn trap li, finn bate, enn sakrifikater pase, li demi-mor, misie la. Kokin tou seki ena, bann voler. Alor, sakrifikater pe pase, sakrifikater kouma pase, sanz trotwar, li al lot kote. Dakor? Enn Levit pase, enn asistan, enn fwa la pase. Mem zafer. Li pas lot kote, li ale. Lerla enn Samaritin vini. Zot pe konpran mwa la? Li, li pran dimoun la swin. Li ed dimoun la. Nou bizin emi de konpasion. Ofe, si ou viv par konpasion Bondie, par lamour Bondie, sa pou permet ou viv dan enn liberte. Lape Bondie, li pou pli azir dan ou leker. Ou pou santi enn satisfaksion dan ou lam, dan ou leker, enn lape ki gard ou leker, ou panse an Kris. Zot la mem la? Mersi Segner. Kan ou vinn legliz, napa pans zis ou. Gloire à Dieu, pans ou bann frer, ou bann ser, ou lizie li bizin fane. Pa get labiyman dimoun, pa sa ki mo pe dir. Ou bizin kone ou kisannla ki dan problem, kisannla ki pe fer fas a enn sitiasion. Parfwa nou konn li par revelasion, bann frer, bann ser. Me nou trouve kan kikenn bizin gerizon, nou trouve kan kikenn bizin delivrans, me ki nou fer apre sa? Nou bizin emi de konpasion pou sa bann dimoun la dan nou bann moman lib. Nou intersed pou zot, nou priye pou zot. Ena bann kikenn ki mo pa relas zot ditou dan mo lapriyer. Toulezour mo mansionn zot dan mo lapriyer. Gloire à Dieu. E pou sa mo priye an zeneral pou zot tou. Mersi Segner. Mo krwar nou devwar sa, devwar sak kretien. Eski zot la mem la? Mersi Segner, li bizin koumsa pou nou. Alor, mo pa pe koz lor enn leker insansib. Ou bizin, mersi Segner, konn aprann depoz ou fardo, e mem fardo lezot, ou amenn sa divan Lesegner. Zot rapel enn zour kat kamarad pe sarye enn sel kamarad ki lor lamak, pe amenn li devan Zezi? Spiritielman, se seki ou bizin fer. Amenn sa bann dimoun la devan Zezi dan ou lapriyer. Eski zot la mem la? Kat kamarad pe sarye enn sel. Bann la pe sarye li lor lamak. Dakor? Ariv divan laport, dan lakaz Zezi. Sa kantite lafoul la, papa. Sa kantite dimoun la, pa pe gagn plas rantre. E personn pa le fer enn plas pou sa misie la. Hein? Ena ki ti la, ebien, pou ekoute, me zot ti an bonn sante. Ena ki ti malad. Me sa kikenn la, li pe pli bizin led. Personn pa le fer sime pou li. Zot krwar sa kat kamarad la dekouraze? Samem ki apel konpasion. Ou persevere. Mersi Segner, kan ou frer ou ser bizin mirak, mersi Segner, ou persevere dan lapriyer pou zot. Ou napa relas zot. Gloire à Dieu, ou amenn zot devan Lesegner e ou kontign priye pou zot. Zot la mem la? Mersi Segner. Kan nou lir mintnan dan Matie le chapitre 6, à partir le verset 25, Zezi ansegn so bann disip bann prinsip di rwayom. Dakor? Zezi, li la explike, li dir, "Regard bann zwazo di siel." Ou'nn deza trouv enn zwazo plante? Zot plante dan enn lot fason, bann zwazo. Ki fason sa, mo pa pou dir ou. Hein? Zot manz enn zafer, apre sa zot larg so lagrin dan ou zardin. La ou dir, "Me sa pie la, mo pa'nn plante sa." Alor, bann frer, bann ser, me Zezi pe pran lexanp lor lanatir pou explik nou bann gran verite. Regard bann zwazo di siel, zot napa seme, zot napa plante, pourtan zot Papa nouri sa bann zwazo la. Regard bann lis desan, de trwa fwa mo'nn gagn lokazion avek bann zenn e parfwa avek bann frer, bann ser pou fer enn bann ti parkour dan lanatir, montagn, et cetera, et cetera. Ou trouv sa bann pie la, ou anvi ras tou amenn kot ou. Me si ou amenn zot kot ou, zot pa pou pouse. Hein? Me pourtan zot pouse laba. Zot zoli dan zot plas. Se Bondie, mersi Segner, ki fer krwat bann lis desan. Zot la mem la? À combien plus forte raison, eski Bondie pa pou pran swin? Eski zot la mem la? À combien plus forte raison, hein? Enn zour, kouma mo ti pe dir, Marie pe ekout laparol de Dieu, Marthe avek so deksi, so karay, goudoung gadang dan lakwizinn, hein? Lerla, li vinn, li sorti, li pik so zip, hein? Li vinn devan Zezi. Ou kone ki apel pik zip? Hein? Li'nn pare pou li koze. Zezi, sa pa fer twa nanye? Mo ser, ebien, li pe zis ekout twa koze. Alor, bann frer, bann ser, Zezi dir li, Marie, Marie, oubien Marthe, Marthe, to inkiet twa pou boukou de soz, e to les twa azite, to les twa trouble. Seki pli inportan, Marie finn swazir. Marthe, li pa ti konpran ki mem si li pa prepar manze, Bondie kapav kre manze la. Zot pe konpran mwa la? Zezi pa ti kre pwason griye, bann disip pe lapes, dan Jean le chapitre 20, le chapitre 21, hein? Bann la pe lapes, pa'nn gagn nanye. Zezi dir, "Zet file kote drwat." Kouma tire 153 gro pwason. Pa ankor mem tir pwason la met ater. Fini ena pwason griye lor sarbon. Zot la mem la? Zezi inn kre sa pou zot. Pa ti avoy lamann pou bann la? Mo pa pe dir, ou dir bolom, "Ah, tanto pa pou kwi manze. Zezi pou kre dipin, e ta kwi to manze la, hein?" Konpran, konpran seki mo pe rod dir twa. Zot la mem la? Konpran seki mo pe rod dir twa. Mo pe rod dir par la ke, mersi Segner, pa les linkietid gagn twa. Se sa ki Zezi pe rod dir avek Marthe, ki fer twa inkiet twa. Marie finn swazir labonn par. Hein? Bann frer, bann ser, nou bizin ariv konpran sa, Lesegner kapav fer tou, hein? Li kapav fer manze la kwi, li kapav fer li miltipliye. To les twa azite pou sa? Eski zot la mem la? Mintnan, mo fer enn diferans. Ena nou par de responsabilite. Zot tou dir mo par de responsabilite. Dakor? Mo par de responsabilite. Nou tou nou ena enn par a fer. Me nou konfians dan Bondie e nou pa les nou gagne par linkietid. Zot la mem la? Enn fwa mo ti tann sa. Enn papa dir avek so zanfan, "Kan to al konpoze, pa fer nanye, Zezi pou fer tou pou twa. Kan to al konpoze, mo piti, pa fer nanye twa, pa fer nanye, Zezi pou fer tou pou twa." Piti la al konpoze, e laverite, li pa fer nanye. Li retourn so papie blink, blan, e li gagn mwins ki 4 F. 4 F. Zot pe konpran mwa la? Napa fer sa, ou. Mo krwar ki ou saz. Zot la mem la? Lontan, zot kone bann kretien, kan zot al vote, zot met lor zot biltin de vot, "Je vote Jésus." E to pa fer sa la, hein? Get sa, si to'nn deza fer sa, napa dir mo to paster. Dir paster Mario, se to paster sa. Paster Sunil, paster Anil, se to paster. Paster Zéro, petet, paster Michel. Paster Patrick Monassi, Tikoka, alias. Pa dir mwa. Darison, zot kapav dir. Non, mo pa ont de ou. Si ou'nn fer bann zafer koumsa, mo pa pou ont de ou, parski Zezi pa ont de ou. Mo pou kontign kontan ou, me mo pou bros ou latet. Non, laverite bizin koriz ou, bizin explik ou. Nou pa konport nou kouma bann insanse, nou bann saz. Nou fer nou par. Akoz sa, mo dir zot, nou ena nou par de responsabilite. Zot la mem la? Napa fer nanye, Zezi pou fer tou pou twa. Lontan, dimoun ti mal konpran, parfwa bann madam, zot pa fer nanye zot lakaz, sa. Hein? Pa trouve mo pe fer lev de Die, frer, hein? Li gagn problem ar so mari, mari la vini, gagn problem ar li, lasiet pa'nn lave, linz pa'nn lave, lakaz pa'nn balie, zanfan pa finn okipe, manze mem pa ankor kwi, bolom rantre pe fin, pe swaf, pa gagn nanye, lakaz sal, lager leve. Alor, bann frer, bann ser, lerla madam la, li ena so toupe pou dir, "To pa trouve mo pe fer lev de Die? To pa trouve mo pe okipe lev de Die la, e to pa trouve mo priye, mo'nn priye pou twa, tousala, e ta to pe, paster, mo pe gagn bel persekision lakaz." Nou bizin saz. Labib montre nou enn fam vertiez, kouma li bizin konport li. Zot la mem, li pran swin so lakaz. Ou bizin pran swin ou lakaz. Ou bizin ena letan pou tou. E si Bondie inn apel ou, li pou donn ou sa letan la. Zot pe konpran mwa la, ou fer li konfians. Eski zot pe konpran mwa la? Mersi Segner. Alor, sela li tre inportan, mo bann frer, mo bann ser. Alelouya. Zot la mem la? Mersi Segner. Nou bizin aprann depoz nou fardo lor Lesegner. Depoz nou fardo lor Zezi. Ouver ou Labib la, dan 1 Pierre, le chapitre 5, le verset 6 et 7, nou pou lir. 1 Pierre, première épître de Pierre, le chapitre 5, le verset 6 et 7, nou pou lir. Humiliez-vous donc sous la puissante main de Dieu. Kan nou viv, bann frer, bann ser, dan limilite, vwala nou reaksion. Alors, humiliez-vous donc sous la puissante main de Dieu, afin qu'il vous élève au temps convenable. Le verset 7. Et déchargez-vous sur lui de tout, pa enn parti, tous vos soucis, car lui-même prend soin de vous. Eski zot la mem la? Depoz lor Lesegner tou ou fardo, kar limem li pou pran ou swin. Eski zot la mem la? Li pou pran ou swin, avek amour, avek afeksion, li pou pran ou swin. Lontan mo ti viktim de sa bann zafer la. Kan mo ti fek konn Lesegner, mo ti gagn traka, kouma mo pou fer, kouma enn zour mo pou marye, ki pou ariv mwa, et cetera, et cetera. Mo ti gagn sa traka la boukou e sa ti pe fatig mwa. E mo kapav dir sa ti tourmant mwa. E mo ti fini koumans servi Lesegner tou, hein. Lerla, mersi Segner, avek led de la parole de Dieu, Lesegner, sertennman finn gagn bann lansegnman, tou sa, e sa finn ed mwa pou grandi dan lafwa, pou aprann fer Bondie konfians. Zot la mem la? Nou bizin aprann mars avek Die, aprann fer Bondie konfians. Dakor? Mersi Segner. Par la, gloire à Dieu, mo pe rod dir ou ki si ena enn problem dan lafami, ou pa kapav dir avek ou bolfam oubien ou bolom, "Pa koz problem ar mwa, mo pa le tann problem." Non. Si li pe rakont twa enn problem, to kapav zwenn to lafwa, dir, "Vwala, ena enn mankman, ena enn problem dan lafami, les nou gete seki Bondie dir, nou pa les sa kraz nou, me les nou fer Bondie konfians." Nou bizin aprann fer Bondie konfians. Zot la mem la? Fode pa mo redir nou mank de sazes. Mo pa rakont mwa okenn problem. Mo pa le to rakont mwa okenn problem. Me si li pe rakont, ena dimoun ki rakont bann problem pou zot gagn led dan lapriyer. Ena rakont bann problem, zot glorifie bann problem, sa li napa bon. Ena rakont bann problem, zot plegne, sa li napa bon. Me si ou pe expoz ou sitiasion, bann frer, bann ser, la, li enn lot zafer. Nou devwar, se koopere avek ou. E si dan lafami ena enn problem, ebien, ou devwar, ou dir, vwala, sipa, mo pa kone, enn kikenn, enn manb de lafami rakont ou enn problem, dir ou ki ena enn problem, ena enn mankman, enn sitiasion difisil, ki ou fer lerla? Avek lasazes de Die, ou dir, dakor, ena enn problem, me les nou gete seki Bondie dir. Bondie finn dir nou tel, tel zafer, li'nn promet nou tel kiksoz. Si ena enn maladi, les nou gete ki Bondie inn dir konsernan sa maladi la. Zot pe konpran mwa la? Zot trouv enn verse lor ki zot kapav akord zot lafwa e loue Bondie lor la pou ki Bondie regle problem la. Zot pe konpran mwa la? Zot trouv enn verse pou loue Bondie, pou glorifie Bondie. Mersi Seigneur, de sort ki problem la kapav regle. Zot kapav gagn solision de zot problem. Eski zot pe konpran mwa la? Mersi Seigneur. Nou bizin aprann desarz sur Jésus de tou nou bann fardo, traka. Gloire à Dieu, car lui-même prend soin de vous. Dakor? Ena enn problem, les nou gete seki Die finn dir. Dakor? Vwala seki lapromes de Die li dir, vwala seki Bondie finn dir. Alor, les nou pran a ker seki Die finn dir. Eski zot la mem la? Ena enn problem dan travay. Ou bolom vinn lakaz, dir ena enn problem dan travay. Hein? Patron pe rod fer tel, tel zafer. E si li fer sa, mo pou al dan problem. Alor, bann frer, bann ser, fode pa, ebien, ou sap lor kal, ou madam, ou sap lor kal, dir, aret koz problem, inn priye pou twa gramatin, kouma to vini, to rakont problem, twa. Li pe explik twa enn fe, enn realite, enn sitiasion, me twa, lerla ki to bizin dir, les nou al gete seki Bondie dir, les nou priye ansam, nou tom dakor. Vwala seki Bondie finn dir, li beni travay to lame. Li fer twa trouv gras. Mersi Seigneur. Ebien, bann frer, bann ser, nou ena boukou promes lor ki nou kapav debout pou loue Bondie e pou les Bondie azir dan sa sitiasion la. To ena enn proze, larzan manke. Alor, napa dekouraze. Alor, twa ek to madam oubien twa ek to bolom, tom dakor. Dakor? Les nou gete seki Bondie finn dir. Ah, Bondie finn dir, li selwi ki pourvwar a tou mo bann bezwin selon so rises avek glwar an Zezi Kris. Nou pe onor Bondie, an retour, les nou atann ki Bondie pourvwar a nou bann bezwin. Les nou atann ki Bondie aplani bann santie e sa proze la li realize. Les nou atann ki Die azir. Bann frer, bann ser, si ou azir koumsa, mersi Seigneur, ou pe met ou lor enn semin pou trouv Bondie azir e pou resevwar ou mirak. Akoz sa, Labib dir nou koumsa, déchargez-vous sur lui de tous vos soucis. Les nou pran sa problem la, nou pa les sa fatig nou, nou pa les sa aport konfizion, ke se swa dan ou lavi personel, ke se swa dan ou fami, ou pa les sa detrir ou, me ou depoz sa lor Lesegner. Kar li, li pou pran swin avek afeksion, avek amour. Eski zot la mem la? Zot pe konpran mwa? Mersi Seigneur. Aleluya. E mo ti ekout enn temwagnaz inpe lontan. Mersi Seigneur. Alor, ti ena enn frer, li ti ena enn garson. Ala garson la ti move la. Hein? Rant lakaz tar, et cetera. Ti ena enn ser avek enn frer, toulede temwagnaz. Ebien, mem a Moris, nou ena bann temwagnaz koumsa. Alor, ti ena enn frer, li ti ena enn garson, ala garson la move, minn so lavi dou. Me enn zour, li finn ekout laparol de Die. Mersi Seigneur. E li dir, enn fwa pou tou, Seigneur, mo donn twa sa garson la. Li nepli pou mwa. Zot pe konpran mwa la? Li nepli pou mwa. E laverite, garson la parfwa pa vinn lakaz enn semenn, parfwa enn mwa, apre sa li vini, kan li vini dezord, kan li vini problem. Me ariv enn moman done, enn bon bout tan, garson la pa pe vinn lakaz. Lapolis vinn get misie la, dir, "Misie, ou garson dan prizon." Dakor? Lerla, misie la dir, "Be mo pena okenn garson, lapolis. Misie lapolis, mo pena okenn garson." Bann la dir, "Non, se ou garson, nou konn bien, souvan de fwa, nou ti pe trap li, ou mem ti vinn tir li lor kosion." Papa la dir, "Non, mintnan mo nepli ena okenn garson." Mintnan li pe fer so lafwa azir. Zot la mem la? Pli tar, sa enn fwa la, bann la tap so laport, dir li, Misie, ou garson finn mor. Li dir, non, non, be mo'nn dir ou mo pena okenn, bann-la ti krwar papa la so latet inn deranze. Kifer papa la pe dir mo pena okenn garson, parski li'nn fini donn Zezi sa garson la. Get sa, mo pa kapav donn enn kikenn enn kiksoz, epi sa mo dir li ankor pou mwa. Zot la mem la? Si mo donn Paster Mario sa mikro la, mo pa kapav dir mikro la, li ankor pou mwa. Li pou li mintnan, mo'nn donn li. Zot pe konpran mwa la? Si mo'nn donn ou kiksoz, li pou ou mintnan. Li pa koumsa pou zot? Oubien kan zot donn mwa kiksoz, li ankor pou zot mem? Li vinn enn problem lerla. Kan ou donn enn dimoun enn kiksoz, mintnan li nepli pou ou, li pou sa dimoun la. Dakor? Alor, papa la, li'nn fini donn, ebien, sa garson la a Zezi. Dakor? E li dir lapolis la, non, mo pena okenn garson. Bann-la ti krwar li'nn deranze. Bann-la ti krwar li'nn perdi latet. Bann-la dir, wi, be garson la inn fatig so latet. Non, papa la kone ki li pe fer. Parski pou li, dan so panse, li dir, Segner, mo'nn fini donn twa. Seki to'nn donn mwa, mo donn twa an retour. Se seki nou bizin aprann fer. Parski parfwa nou tro retenir. Nou pa le donn nou bolom a Zezi, nou ankor retenir li. Wi, li pou ou. Me tou seki Bondie finn donn ou, ou bizin donn li a Zezi. Hein? Wi, amenn la inpe fad-fad. Parski nou ena sa lintansion la pou gard kiksoz. Nou ena sa lintansion la, e si to gard kiksoz, to pa pou ena lafors pou protez zot. Zezi, li ena lafors pou protez zot. Donn Zezi, ebien, mersi Segner, ou bann zanfan, ou bolom, ou bolfam. Dir, Segner, mintnan li pou twa, mintnan. To pran li swin. Mintnan, kwi so manze, lav so linz. Zot la mem la? Fode pa ou dir koumsa, Zezi pou lav to linz. Mo, si mo, to pou gagn problem. Mo krwar to ena lasazes, to pe konpran seki mo pe rod dir twa. Mo pe koz bann akt de fwa ki twa to bizin fer. Segner, mo'nn donn twa sa zanfan la, Segner. Zot pe konpran mwa la? Se sa to lapriyer. Se sa lapriyer de la maman de Jesse Duplantis. Ebien, li dir avek so garson, alor, fer seki to le, ebien, to sorti dan mo vant, mo'nn donn twa o Segner. Zot la mem la? E pli tar, sa garson la, li ankor lamem, li ankor pe servi Bondie. Zot la mem la? Li pa inposib. Tou seki ou donn Bondie, li ena pouvwar pou transform li. Bann-la, mo redir sa, bann-la donn li sink dipin, de pwason, li fer tou enn lafoul manze avek sa. Si bann-la pa ti met sa dan lame Zezi, li ti pou res sink dipin, de pwason. Nanye pa ti pou sanze. Ou tro gard bann kiksoz. Ou pran zot pou ou. Me larg sa dan lame Zezi. Eski zot la mem la? Ou pran li, ou met li dan lame de Zezi. Segner, mo konfie twa mo fwaye. Mo konfie twa, ebien, mo biznes. Mo konfie twa lavi mo bann zanfan. Mo konfie twa mo madam, mo bolom. Mo konfie twa mo lavi mem, mo konfie twa, Segner. Zot pe konpran mwa la? Mersi, Segner. Alelouya. Ou donn Bondie seki li finn donn ou. Ou donn li sa kom enn lofrand. Eski Labib pa dir nou enn zour, Zezi, pardon, Lesegner dir avek Abraham, "Donn mwa sa garson ki to kontan la"? Zot la mem la? Abraham pa tap so latet ar ros. Li pa dir, "Sa sel piti ki mo'nn gagne. Mo'nn atann sa pandan 25 an. Lor la, si lor so lavi ena enn promes. Hein? Bondie finn dir li pou beni sa zanfan la, li pou vinn papa, ebien, enn gran posterite pou sorti atraver de mwa, et cetera, et cetera." Bann frer, bann ser, ebien, Abraham, li ale de tou so leker, ebien, san pligne, san mirmire, lezot pa ti kone, li, li kone ki li pe al fer, li ti ena konfians dan Bondie. Zot pe konpran mwa la? Kan li'nn fer sa akt la, lerla Bondie so promes gagn liberte pou li azir dan lavi Izaak. Izaak gagn de garson, e pli tar sa vinn enn lepep d'Izrael, bann tribi d'Izrael, e pou sa vinn lepep d'Izrael. Bondie gagn akse, tou seki ou donn li, li gagn akse pou li fasone, pou li travay. Akoz sa mem ou leker, ou bizin donn sa Bondie. Si ou anvi Bondie travay dan ou lavi, ou bizin donn Bondie, mersi, napa retenir. Eski zot la mem la? Sinon, ou pou regle bann problem avek ou prop lafors, ou pa pou kapav. Bann problem ki ou pe fer fas, li pou fatig ou latet. Si ou pa aprann donn Bondie, ebien, bann kiksoz ki li finn donn ou, li atann ki an retour, ou donn li sa. Kom enn lofrand. Ok? E sa, set om, bann frer, bann ser, Ebien, enn zour, lapolis dir li koumsa, "Ou garson finn mor, vinn idantifie so lekor." Li dir, "Non, non, mo pena okenn garson." E zisteman, pa so garson ki'nn mor. Apre, bann frer, bann ser, kelke mwa, so garson vinn devan so laport, so lavi finn transforme, Bondie pe servi li. Li dir, "Papa, Bondie inn sanz mo lavi." Zot la mem la? Nou bizin aprann fer Bondie konfians. Zot la mem la? Donn Bondie, napa retenir. Donn li ou fardo. Déchargez-vous sur lui de tous vos soucis, car lui-même prend soin de vous. Mo redir, ou fer ou par de responsabilite. Ou grandi zanfan la, ou donn li laparol de Dieu. Mersi Seigneur. Me de lot kote, gloire à Dieu, ena bann lezot problem ki zame ou pou kapav regle par ou prop lafors, me Bondie tousel pou kapav regle sa. Sa pou aprann ou, pou fer ou konpran ki an tou tan ou bizin Bondie. Mersi Seigneur. Aleluya. Mo ti lir enn temwagnaz bien lontan, mersi Seigneur, par le frère Kenneth Hagin. Li si li rakont preske mem zafer. Mo'nn deza rakont sa, me mo pou rerakont li. Mersi Seigneur pou seki pa'nn tann li, e mem seki finn deza tann li, retann li ankor enn fwa, li pou ed ou. Alor, ti ena enn ser, li pa ti ena bolom, li ti ena enn sel garson. So garson osi ti minn so lavi. Toulezour rantre 3 er, 4 er dimatin, dakor? Me enn zour, li'nn al get lepaster. Li dir, "Paster, mo fatige, mo gagn traka, aswar mo napa dormi. Mo per pangar lapolis sone e dir zot may mo garson, mo garson dan prizon. Li fatig mo lavi, sa piti la." Alor lerla, ebien, lepaster dir li koumsa, "Me ou bizin aprann depoz ou fardo lor Zezi." Dakor? Si ou kontign viv koumsa, mo pa pou kapav priye pou ou. Ser la finn santi li ofanse, parski lepaster finn dir li, "Pa pou kapav priye pou twa si to kontign pran traka." Parfwa sa bann parol la bizin. Mersi Seigneur, yer mem enn frer pe koz ar mwa, li pe koumans koz ar mwa negativman. Ler mo dir, "Frer, si to kontign tenir sa langaz la, mo pa pou kapav priye pou twa." To bizin sanz to langaz. Eski zot la mem la? Li pa trakase, li pa isi sa. Lot kote montagn Samarel. Mo pe dir sa pou personn pa get bann frer ki dan lasal, ale aman li sa la. Non, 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 pa isi sa. Laba. Lerla mo dir li, "Frer, si vremem to anvi Bondie tir twa dan to problem, to bizin sanz to manier koze, to manier panse." Mo dir, "Si vremem to anvi nou ed twa." Nou pa kapav priye pou enn kikenn ki ena enn langaz negatif. Enn kikenn, ebien, ki so langaz, enn langaz traver, li pa pou servi nanye, bann frer, bann ser. Delo lor fe bred sonz. Eski zot la mem la? Parfwa, ena dimoun krwar ki lapriyer, ebien, ou nek priye, kiksoz la arive. Non, dimoun la, so leker si bizin pre pou resevwar. Eski zot la mem la? Akoz sa, Zezi dir li, "Eski to krwar mo kapav fer sa?" Zezi pa dir sa avek bann kikenn, "Eski to krwar mo kapav fer sa?" "Ma fille, ta foi." Vedir sa kikenn la finn azir par lafwa. Li'nn met li lor mem, ebien, mersi Seigneur, kouma nou dir, mem nivo pou resevwar so mirak. Li'nn azir par lafwa. Me par kont, Zezi parfwa ti repros so bann disip, ti dir, "Race d'incrédules." E mem li dir avek Toma, malgre ki Toma finn manze avek li, finn sas demon ansam avek li, "Toma, aret inkredil. Ere bann kikenn ki pa'nn trouve, me ki krwar. Cesse d'être incrédule." Hein? Li pa dir avek Toma, "Wi, be Toma, mo konpran, hein. Dimoun mem pa ti atann sa, ki mo pou resisite." Li pa dir sa, li. Hein? Li repran Toma. Zot la mem la? E mem dan labark, nou pa trouv Zezi, ebien, bann sinpatiz avek so bann disip. Hein? Se sa ki ou bizin konpran, la sévérité de Dieu. Kan Bondie dir twa sa non, sa non. Zot pe konpran mwa la? Li pa pou vinn a to, kouma nou dir, a to nivo selon lemond. Wi, li vinn dan lemond, a to nivo, nivo de lom, pou li sov lom. Me non, bann frer, bann ser, Zezi pa sinpatiz avek so bann disip. "Eta Pier, Pier, to pa ti kapav lev mwa pli boner? Ki zot fer? E Zan, fer erer sa. Andre kote? Andre pe tir delo dan bato. Toma pli difisil ankor, li ti inpe inkredil. Alor, kot Toma ete? E zot pa ti kapav lev mwa boner ta? Zot les mwa koumsa mem? Les mwa dormi. Ale get sitiasion aster, vag pe rantre, delo pe rantre." Zezi pa dir sa. Zezi, kot to lafwa ete ta? Zot pe konpran mwa la? Napa krwar ki Zezi inn sanze, hein, li touzour lemem, hier, aujourd'hui et éternellement. Hein? To viv dan dout, dan linkredilite, li pa pou sinpatiz avek twa. Kot to lafwa ete? Ki to pe krwar koumsa? Zot la mem la? Alor, bann frer, bann ser, mersi Segner, li inportan ki ou konpran sa. Pou ki ou kapav disiplinn oumem, pou viv par lafwa e pou fer Bondie konfians. Zot la mem la? Alor, laser, kan lepaster finn dir li koumsa, ser, mo pa pou kapav priye pou ou. Ser la inn santi li ofanse, inn al so lakaz. Me paster la inn explik li ki li bizin fer. Dakor? Li bizin aprann fer Bondie konfians, aprann depoz lor Zezi so fardo. E lerla, ser la, seki li fer, li al lakaz tris. Lerla, Lesintespri koz ar li, li dir, be paster la pa'nn dir twa rien de mal. Inn dir twa fer kiksoz selon laparol de Die. Depoz lor mwa to fardo, mwa mo pou pran twa swin. Ser la aprann fer Bondie konfians. Li dir, Segner, apartir azordwi, mo donn twa sa garson la. Premie zour, so somey kase, lakrint vini. Li refiz lakrint. Deziem zour, trwaziem zour, katriem zour, sinkiem zour, siziem zour, lor setiem zour, enn semenn inn pase, li koumans abitie dan lafwa mintnan. Ser la, li koumans manz bien, li koumans dormi bien, parski li nepli sarye sa fardo la. Li'nn fini larg sa fardo la dan lame Zezi. So garson vini 3 er, 4 er dimatin, li pa kas latet, li kontign ronfle, li kontign dormi. Li pa per pangar lapolis telefonn li. Li fer, parski li'nn donn sa garson la a Zezi. Li'nn fer enn akt de fwa. Ariv 6 mwa, ser la inn vinn ferm dan lafwa. Nanye pa fatig li. Li viv so lavi normal. Li manz bien. Wi, toulezour li loue Lesegner, li rann gras a Die. Me enn bo zour, ebien, le garson finn vini dir avek so mama, se enn dimans sa, li dir avek so mama, mo pou vinn ar twa legliz. Mama la dir li non. To'nn rant lakaz 4 er dimatin, pangar to dormi dan legliz, to deranz dimoun. Res lakaz, to dormi. Deziem semenn ankor, garson la rerant lakaz 4 er dimatin. Li dir avek so mama, mo pou vinn ar twa legliz. Mama la dir li non, be ki to pou al fer legliz? To'nn soule, to'nn bwar, to'nn vini, somey dan to lizie, et cetera, et cetera. Lontan, toulezour, mama la dir, ta vinn legliz, ta. Kan to pou vinn legliz, si to pa mor, si to mor, to pou al dan lanfer, ta. Me garson la zame inn ekout li. Me mintnan, garson la pe sipliy li pou vinn legliz. Trwaziem dimans, garson la dir, mama, to dir mwa vini, to pa dir mwa vini, mwa mo pou vini, mwa. Li vey so mama, li isi, li begne, li met so linz, li vinn legliz. Kan li vinn legliz, Bondie tous li. Li donn so leker a Zezi e li pe servi Bondie. Aprann fer sa Bondie la konfians. Zot la mem la, ou'nn al lor enn interview pou gagn travay, ou pa'nn gagne. Ayo frer, mo krwar mo figir pa pase. Mo figir pa pase. Mo figir pa pase. E ta res trankil, ta. Lor to figir ena laglwar Bondie. Lakoz enn dimoun inn dir twa non, alor to figir ena pa pase. Kot sa to'nn aprann sa? Eski Bondie inn dir twa sa? Eski zot la mem la? Eski nou pa krwar ki Bondie li aplani bann santie? Eski nou pa krwar ki Bondie fer sime kot pena sime? Eski zot la mem la? Wi, enn dimoun inn refiz twa, mem de dimoun refiz twa, mem trwa dimoun refiz twa, me Bondie so lagras lor to lavi. Li'nn dir zame li pou deles twa, zame li pou abandonn twa. Alor ki to inkiet twa? Zot la mem la, nou les tro boukou bann evennman, bann sitiasion difisil fatig nou. Napa viv koumsa, mo bann frer, mo bann ser. Viv dan le repo. Eski zot la mem la? Mersi Segner. Alor frer, ou pa kone, et cetera. Bann frer, bann ser, mwa osi mo'nn pas par bann moman difisil. Mo kone ki mo pe dir ou. Aleluya. Mwa osi mo'nn gagn bann refi dan mo lavi. Ki ou krwar ou? Hein? Gagn bann problem, bann moman difisil, me kan Bondie ouver laport, personn pa pou kapav ferme. Mem demon la vinn avek so larme. Li al sers so granper, so granmer, tou li vini. Kan Bondie ouver, personn pa kapav ferme. Kan li fer twa gras, mersi Segner, so lagras res lor to lavi. Eski zot la mem la? Se sa ki ou bizin konpran, mo bann frer, mo bann ser. Parski nou les nou, mo redir, ebien, fatige par bann kiksoz, e se sa le but du diable. Li fatig ou par bann problem, par bann moman difisil. Non, bann frer, bann ser, napa les sa arive dan ou lavi. Aleluya. Ki Zezi pa'nn fer pou li beni nou, li'nn al ziska lakrwa, kouma mo abitie dir. Les nou met nou debout dan nou plas. Ou pou repet apre mwa sa lapriyer la de tou ou leker. Mersi Segner. Ou dir, Segner, mo rann twa gras pou to parol. Mo dan le royaume de Dieu. Le royaume de Dieu, c'est la justice, la paix, la joie par le Saint-Esprit. Merci, grand Saint-Esprit. To amenn mwa pou viv dan le repos. Seigneur, mo fer twa konfians pou mo lavi. Mo resevwar le repos ki to finn akord mwa, lape ki to finn met dan mo leker, e mo les sa lape la gard mo leker, gard mo panse an Zezi Kris. Wi, Seigneur, mo pou pran mo responsabilite, me mo napa pou pran traka. Mo pa pou inkiet mwa pou mo lavenir. Mo pa pou inkiet mwa pou mo travay, ni pou mo fami. Mo fer twa konfians pou mo lavi e pou sak manb de ma fami, pou mo travay, pou mo biznes, pou mo lavenir. Mo fer twa konfians. Mersi, Seigneur. Seigneur, mo pran tou mo bann fardo, kouma to parol finn dir, mo depoz sa lor twa, Seigneur. E kouma to'nn promet mwa dan to parol, to pou pran mwa swin avek amour. Mersi, gran Sintespri, ansegn mwa pou fer Die konfians, pou exers mo lafwa e pou fer Die konfians. Mersi, Seigneur. Mersi, Zezi. Amen.